Leishibing, sonaobing, ithum saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salām midalei. Aja zimiksho, na malung ringda leila, nawui wuklungli khanangda leila, chotda leila, akhama kathang ni khala da phaningla makhuimana, ya Varivara, ili, i kathāhaosi khala da nana phaningda leila, Varivarana nali hi hāngdalei. Matthew kapi kasang 6, tuizā 28 eina haophoklaga 33. Hi Bible hi nawuili leiakha nana pāmilu. Kha hili Jishu Khristana ithumli luili khalei timrawon chi yangvālu. Timrawon china awon chi aja wonlaga akhama zathaora, akhamava meili horsanghaora. Kha chikathā awonlila Varivarana mathāsek eina hiyākha tekmateida semmiakha, nawui Avā, Varivara, nawui Avā china nali mayangmimarala, nawui vang maphaningmimarala da Jishu Khristana ngahāndalei. O, Varivarali ithumna shitkasang atam chitharan, Varivarana ithumli mamaishi masakmilei, ichinā ngarābing. Aja, Proho Jishuna nali hāngdalei kho. Rimeikapta wungram, Varivarawui wungram chi phāthalu. Varivarali khangavap atam tharan, awui wungram kaphā atam chitharan, kala khamashung khangarongli kazat atam tharan, nana aja khi zāura, khi mangura, khi ngavaiura, kathāura da nana malung sāda khalei chi, malung ringda khalei chi, saikora chi Varivarana nawui vang phungmirai. Kala nawui darkar kasā saikora chi Varivarana nali mimirai da ana ngashitmi kahainai. Chiwui vang ichinā ngarābing, aja timrawon chi thākam eina nali Varivarana kachikathā apamli haimidalei to. Lingsang kahai apam chili timrawon chi wonda chang, nana khalei apam chili nala Varivarawui vang khawon ngasāranu. Mathāsek eina wonda, mibingna yangrālaga Varivara ali masot khami ngasālākranu. Varivarawui sokhami chi nawuili tāshungmiranu, kala nawui manga eina mi kachungkha sokhami samphang ngasāranu. Varivarana nali somirai. Aja Varivarali mai ngareivāda Varivarali hāmsangsai. Varivarana somiranu, samphangluinaosai.